Adéyẹmí o Àtàndá o. Ọ̀yọ́ Aláàfin Ojo pàṣẹ kẹrẹmọdé ọmọ Àtìbà. Ọba tá a rí tá a kápó lápò. Èyí tá a rí tá a kápó lápò. Àtàndá ló lọ Aláàfin òkúkú rẹ̀ bí kankan. Ọmọ ikú tí kò lè pani. Ọmọ àrùn tárùn ó lè ṣe. Ọmọ òfò tó fò lè gbédè. Ikú ti pọ̀ ọmọ tí bàbá dúpẹ́. Àrùn ti sọ ọmọ tí ìyá ò gbọ́dọ̀ gbin ni. Ọmọ bí kú bá pani àpagbé. Bó o ṣá bá pani àpalà. Ìṣògo bá pani àwíjọba láàfin bá pani àbùṣẹ́bùṣe ni. Ọ̀yọ́ ló máa ládé ládé ládé. Adé aládé kó ládé fáláàfin. Wọ́n máa wí pé bí ó fòdò ariwo ẹ̀sìn ni ọmọ àkọ́bá lọ. Ọmọ àdábà òde ni wọ́n porí kí àwọn bàbá sẹ́yìn gangan. Ají ṣe bí Ọ̀yọ́ láàrin. Ọ̀yọ́ ò mà ní ṣe bí bàbá ẹnì kọ̀ọ̀kan. Pé níṣẹ́ lẹ́rìn tí jogún ọlá. Kékeré lẹ́rìn tí fagbọ́ ọláyà agi. Ọ̀yọ́ ló ní ká rìn ká ṣọpá ká gbẹ̀ṣẹ̀ kó yẹ yan.